ogmante dan lapopilasion, lakonsomasion finn ogmante. Zordi, nou trouve ki nou sosiete, enn, se lakantite, me osi problem ki lie avek lalkol finn ogmante. Lalkol finn li inpakte lor tou bann maladi ki ena, kardiovaskiler, diabet, apar ki bann lalkol mem ki amenn so bann problem, nou ena tou sa bann difikilte la ki lie avek lalkol. Li pa pou posib pou nou pou selman tret lezot maladi. Lalkol inn vinn enn kiksoz tre inportan ki nou bizin donn enn atansion partikilie. Pou nou fer sa, li pa enn tretman a enn nivo. Se enn tretman ki li demann plizier sekter dan lasante ki bizin donn so kote. Sirtou bann madam, zot poursantaz kot nou trouv bann madam pe pran lalkol finn ogmante. E dan lapopilasion, nou trouv lapopilasion dezalkolik finn razeni, setadir nou trouv bann zanfan a tre zenn az inn fini koumans pran lalkol, e enn fwa ou fini koumans vinn enn depandan dalkol, se sir, se tou lasosiete ki pou afekte avek sa. E pou finn dir ke le master plan li deza ongoing, anviron ziska kan ou panse koumsi nou kapav vinn de lavan avek? Alor, se tre prosennman. Deza, nou deza fini ariv lor enn nivo ase avanse. Alor, se sa la ki bizin met enn master plan. Me mem sa, e deza nou bizin koumans fer travay la, e nou bizin koumanse, kouma mo finn dir, ki lasansibilizasion tre inportan. Le kanpagn de kot nou fer dimoun vinn okouran ki lalkol kapav amene, kot kapav amenn nou. Epi nou bizin osi panse, pou rezoud problem lalkol, se pa enn lindividi tousel ki kapav fer sa. Se sir, se lafami, lakominote, nou tou ansam ki kapav rezoud sa problem.